Muziko limene zachipatala zidakasogolabe makamaka ku nkhani yokhuzana ndi kufuna kukwanirisa zilakolako makamaka zakuchipinda zidakasogolabe zakuchipatala za sayansi zidakapitabe pasogolo. Anthu ochuluka makamaka a mdziko la Malawi amachitabe opt njira zachikhalidwe, njira zimene zimagwiritsa ntchito mitengo pokhulupirira kuti inde mwina akhonza kutenga mapilisi achipatala koma ndikuzakhala ndi mavuto ochuluka. M'malo mwake amabwera ku zinthu zimene akudziwa kuti ngakhale utamwa zochuluka motani sizikhala ndi side effects, siuchita nawo munthu overdose, zimene ndi zachikhalidwe, zimene ndi mitengo imene yakhala ikugwiritsidwa ntchito kwa zaka zochuluka, kwa masauzande a zaka zambiri. Mu video iyi ndimakufuna ndikuonesereni zima video zina zimene ndinajambula ku mlakho wa alomwe umene unaliko mu chaka cha 2025. Nacheza ndi munthu uyo amene amagulisa zinthu zina zimene zimaoneka ngati madzi amene ndi mankhwala choncho. Anavomereza kuti ndi mankhwala koma mmene amagwira ntchito ndi zinthu zakuti zinandipasa chidwi, zinandipasa chikoka, anandipangisa kuyankhula zinthu zimene sinimayembekezera kuyankhula, komanso kuphatikizapo ndinabwira zinthu zina zake zimene mwinaso mukhonza kuseka kuti ndinapangiranji zimenezo. Dzina langa ndine Sam Mavita, tatiyeni tikhale limodzi mumve kuti kodi munthu uyo ndinacheza nawo motani. Tionane kumapeto kwa video iyi. Uncle muli bwana? Ndibwino kanso uncle. Ndili bwino so. Zikomo. Taona mukugulisa nchape. Yeah. Ndaziwa kuti ndi nchape. Chifukwa kuti ndadusamo ambiri akumayankhula kuti zina lake ndi nchape. Ndende ndazoona ndazizindikira kuti ndi nchape. So ndaonaso mukugulisaso zina izi kangati muli mafupa. Yeah, ndizichanizi? Oh, ndi nchape. Ochapa nthupi ngati munthu mamva kupereka pokosa kapena kuphwanya kwa sana. Mafupa. Ayi, ndi mitengo imeneyi. Mitengo? Monga sana alomwe. Okay. Yeah. Umo. Umumu. Ngati munthu mafuka kuchipinda amene nchangoima nganganga ameneyo. Ero uncle. Nake ndi changoima. Changoima ameneyo. Amachedwa nganganga ameneyo. Sabana zimene mukundibwisa za basi. Amene kubwisa nawo pali sekeseke, pali iswa kuzabwera nthubu latambala. Zikomo kwambiri. Yeah. Ntchito yake ndiyo tani? Ntchito yake. Sekeseke amagwira ntchito nali. Ngati munthu ubagona ninkaza wachibwezi kandi nkaza kosama kumva ukoma. Ukahore ugona nawo. Ukahore kusenyera mankhwala enawo. Azikumva shoti sekeseke. Malevise ayina ngangangao. Ndona kuti alija nganganga ngati ukahore wamenya one round. Kandi ukangana mafoka. Ndona kuti azikhala ali chimodzimodzi. Mulingo wake? Mulingo wake ndona kuti timamenya kati spoon yakaka. Mene kaliri mbasi. Eno mitengo meitenga kuti? Mitengo maita kusakasaka phiri la mulanje lomweli. Simu kutinyesa mitoji? Imayasi. Ndipo nzeni izizi. Ndizeni. Ndipo anthu ambira amayamikiraso. Yeah. Okay. Mokuti inuyo mukufuna musimikize pano pakuti zimene ndikubwira papazi ndi zinthu za ntchito. Ndipo nzeni. Mungasimikizire banja alomwe kwina kulikonse kumene ali amene akuonera video za kufunikira kugwisa ntchito. Chabwino. Alomwe azanga pamene mukuonera kumene mukumvako. Katundu uyu apachidwa changoima ndiye pali ya tini nthubulo watambala pali sekeseke ndikuzabwera katundu uyu ochapa nthupi kuzabwera oyo changoima amene katundu madzi sonali mwana mulomwe azamika ndalaundi imodzi basi wathira pompo iyayi mulomwe azioneka ntchito zake kuti kuno ya ndi mwana mulanje weni azioneka aziziwika ndi ntchito zake. Okay. Yeah. Mwina pali mabwana ena ake amaona ngati izi ndi zachimizi kuti akhoza kubwera pano pa kuzagula. Anthu amatha kuitana kuti tabweresani mwina pena pake kaya kunyumba kwawo kaya kuti. Ndipo zimatheka mabwino munjaso opanda futo nalilonse. Okay, zimatheka bwino. Ndipo mabwino opanda futo lililonse soya. Bwana. Okay. Ndikhonza kusimikiza papa kuti zatha. Okay. Tandikana malire ndi uje Mozambique. Tandikana malire ni Mozambique chakumulanje kuje lino. Ya ndikupakira mbona izizizi zimathandiza koma kuti ambiri amene samaziziwa amaona ngati zinthu zopanda ntchito. Koma amene amaziziwa
ndi anthu amene kuti amazigula pafupifupi sikuti amaduda kale sikuti ndifetu anthu ang'onoang'ono tu angopenda kumene koma alipo amulakhwalumwe akale amene njamina akazizuwe zambiri timagoosidwa ngakhale akuuzaniwa ndi anthu kuti akukuuzani zikuti zidachituka kale koma zinthu zake zenizeni akaziwe ndi akulu akale zimene zinenanizo tiri kumulakhwalo omwe timadya mthubulo sekeseke komanso mali chinacha chiswabi zikomo kwambiri so makapu kapu ina iliyonse yake okay zikomo kwambiri so kwa amene akhoza kufuna kuti mwina make mukachite deliver ku nyumba mmatha kupita ndipo timapita mopanda vuto lilonse. phone number yanu 0 73 79270 zikomo kwambiri ndani kuti Blessings Katunga zina la namba iso ndi Blessings imalemba Joyce Evans zikomo kwambiri zina langa ndine Sam Mavita tinali kujambula video iyi kuti mudziwe kufunikira kugwiritsa ntchito mankhwala achilengedwe mthupi la munthu. Until the next video imene ikhale pansi pa video sharp ngodi ndo abadera kondo pachaka kamozi ngodi basi olo pipi sugar chili zonse zimateka apa mukunyira kumveka tufongola gondolo sisi ibona muja nganganga olenero la